Yie mbuo laengz zingh ndau nyei baeqv mbuo, hnamv Meiv Guoqv deix muoz-doic mbuo hnamv taux yie mbuo Việt Nam nyei mienh, mbuo bun deix zinh daaih tengx yie mbuo zuqc borqc mborqv biauv waaic nyei deix muoz-doic mbuo bun daaih. Ih zanc yie mbuo laengz zingh ndiev miền Nam mv dauh Bienh Hnyangx youz ninh zipv daaih, ninh aengx juix faaux taux yie mbuo naaiv bun yie mbuo ih zanc duqv zipv daaih. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei 4 hlaax 25, mv ndorm yie mbuo zorqv daaih bun mbuo bun maaih deix duqv 100 đô la, maaih deix duqv 50 đô la, maaih deix duqv 30 đô la naaiv tiuv yie mbuo nyei daaih. Naaiv ih zanc yie mbuo zorqv daaih bun aqv. Naaiv oc, ih zanc yie mbuo duqv zipv daaih nor, yie mbuo ei jienv mbuo nyei waac bun. Dongh ih zanc bun ndaangc mv deix se dongh duqv 100 đô la deix oc. Naaiv yie mbuo heuc la'buo zueiz zunv daaih oc. Dongh wuov maaih i buonc mbuo gorngv heuc bun 50 đô la wuov deix, la'buo i buonc hnangv oc, daaih yiem naaiv. Bun gaux fai dongh wuov deix duqv 100 deix. Ndau wuov maaih deix mienh muoz oc, ndorm naaiv yie mv jangx zuqc gorngv nor, la'buo maaih deix zorng janx, maaih deix zorng mienh. Naaiv nyei zorng zuqv daaih, maaih deix maiv zorng zuqc mienh oc. Nor dongh a'jang mv deix wuov, dongh baeqv mbuo heuc bun wuov deix biaa buonc duqv 100 wuov, yie mbuo bun nzengc nyei, hitv taux dongh wuov deix i buonc bun 50 ndo wuov deix. 50 ndo naaic tiuv mbuo nyei daaih duqv 1150 cin ni, bun deix i buonc. Mv dauh se bun zinh nyei mienh oc. Dongh wuov deix i buonc nor, yie mbuo ei jienv mbuo nyei waac bun mi'aqv. Hitv taux dongh wuov deix biaa buonc wuov nor nyei, maaih buonc nor ninh mbuo mv yiem naaiv, ninh mbuo mingh ndiev nyei maa mbuo mingh nor, ninh mbuo mv yiem biauv nor, tov zuiz nor, mv buonc ninh mbuo mv yiem. Caux dongh wuov deix biaa buonc nor maaih buonc mv yiem oc. Ninh nyei mbuox heuc La'uv nor, dauh ninh mv yiem. Naaiv go nyei, yiem mbuo naaiv mingh ninh mbuo wuov yaac go nyei, heuc ninh mbuo yaac nzuonx hingh nor. Deix nor yie mbuo tengx siou ziouc deix bun nqa'haav. Daaih maaih 10 cin naaiv deix saux zorqv ziangx saux. Ov, dongh hnangv buatc la'buo mbiev oix mbuo bun naaiv, dongh faah 10 ndo naaiv tiuv yie mbuo nyei duqv 690 cin nor liuz hitv, yie mbuo mv maaih zinh lengh daaih bun nor, ninh mbuo aengx mbiev nza'nqaang 10 cin oc, deix mbuo buatc mbiev naaic se. Yie mbuo ziux jienv baeqv mbuo nyei waac bun aqv. Mv maaih zinh lengh nor, ninh mbuo mbiev nza'nqaang 10 cin. Gaux fai? Bun nzoih fai? Ov, laengz zingh oc. Nor ih zanc yie mbuo duqv bun nzoih, la'buo duqv zipv liuz aqv. Nor aengx zengc dongh ih zanc mv dauh nauz ninh nanv jienv deix se dongh wuov dauh la'uv nyei nor, maaih yietc dauh nyei buonc nor ninh mv yiem zuqc naaiv. Mv deix yie mbuo siou jienv da'nyeic hnoi bun oc. Mv deix naaiv tiuv yie mbuo nyei Việt Nam nyei zinh hnangv nor, naaiv zengc yietc dauh nyei buonc. 1690 cin. Ov, naaiv yie mbuo laengz zingh baeqv mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih mv norm hnamv daaih bun zingh nyeic, mbietc jienv zingh nyeic daaih bun taux yie mbuo ih zanc dongh mv deix mienh muoz la'buo duqv zipv mi'aqv. Ndau wuov nyei, deix yie mbuo guai jienv video bun mbuo mangc naaiv. Se gorngv taux yie mbuo mv guai nor, yaac mv hiuv duqv maaih deix duqv zipv fai mv duqv nor, deix yie mbuo gorngv naaiv nziex, mbuo yaac mv duqv buatc. Naaiv ih zanc yie mbuo guai jienv bun mbuo mangc naaiv.